Maupay na aga naman ha aton nga tanan dida, mga kadagat. Waray gud hunong it balod. Amo lagi hap it humatol, humatol lagi hap, mga kadagat. Oh, adto ngani, oh, nagliliba. Adto na didto. Adi nagliliba. Paghihap. Ako, nagsulsugla kita, mga kadagat, nagsulsugla na kita. Ito ta pagtaob. Adi man at kuha yana, mga kadagat, man. Amo ini an kuha yana, usa ka sulsog, mga kadagat. Oo, baga, diri damo na it langkoy. Salamat, Lord, sa biyaya. Unta madurudamo pa. Amo it yana an at kuha, mga kadagat. Adto kanal kuan, di ba? At man didto may barko. Di gud makita hin maupay. Adto la nga barko nakikita kay amo taro taas. Kita yana didi. Kalawdan kita yana, mga kadagat. Adi kita kalawdan. Waray papakita hin maupay it langkoy didi ha kuan. Puro ubos, puro tabi. Agi na humatol. Shout out ngada han ak mga followers, Luzon, Visayas, Mindanao, ngan han ak mga viewers, maupay na good morning ha iyo ngatanan dida. Shout out ha iyo, mga followers, ngan ak mga viewers. At binangalan, oo, ato didto, ano, ginkukuanan, kuan, pusakan. Nariyan kita maliba, mga kadagat. Paro kakulop, baga maupay an tuloy ni kaduha. Amo niyan an at kuha yana. Shout out gihap ngada ha Barangay San Joaquin. Han ak mga followers dida. Han ak mga viewers. Good morning, good morning ha iyo ngatanan. Salamat it pagsuporta niyo ha akon tag video. Mabalod-balod la gihapon. Pastilan nga waray nireretira nga humatol. Makuri it paggagawas it am sabang, amo gud makuri. Idurong kababaw. Delikado ka gud dida it kuan, marurub-an ka pa. Malulunod ka pa. Okay, sugad unta la anay, mga kadagat. Thank you for watching ha iyo ngatanan. Maupay na aga. Shout out ngada kan Danica Bonifi. Adto ini ha iba bansa. Tatrabaho ini. OFW ini, ya. Permanente paghinay dida, uday. Hinay dida. Shout out na la ha imo.